Chinlung Today tha in petu duhdawtmi nu le pa, u le nau pawl nan kut kan lo kai. Tuihni ahcun ziang ruangah MNDAA in NUG a tansan timi thu kan ngaitlang ding. Cumi hlanah kan channel hi subscribe, like, share le comment nak thawn tha in pe cio dingin kan lo sawm. China ramri ihsin nisuahnak saklam ralhrang hmunpi hrambun Lashu khuapi tiang an lak ṭheh hnuah Kokang ralkap MNDAA pawl cun Amyotha Nyinyuyi Asoya NUG pawl thawn ralthu lalam le ramkhel thu lalam khalah kan ṭuanpi lo ding a si tiin thu an suah ruangah mipi an mangbang ṭheh. Kokang telin tlangpar unau ṭangkhawm pawl cu 2023 October ni 27 ihsi thokin ralhrang sakhan pawl an do thok. 1027 operation cu ṭhalpau dothlengnak thawn a bang aw tiih ruattu pawl cun MNDAA pawl ih thusuahmi cu an bei a dong zet. 1027 operation thok pek unau ṭangkhawm pawlkom pawl ih tumtahmi Myanmar ram mipi ih saduhthah a simi ralhrang cimitnak timi ihsin Kokang ralkap pawl cu zindang an zawh thlang si pei maw? NUG in teh ziangtin ke a kar bet ding ti khal theih a cak um zet. 1027 operation hohatu Kokang ralkap MNDAA pawl cun operation an tuah hnu kum khat a kim zikah an fehpi dan thuhram pathum cu an phuang. Zalen zetin mah le pengtlang ukawk thei ding hi MNDAA pawl ih a hmaisa bik an tumtahmi a si. Myanmar ram sinak ihsin suak, rampi thuneihnak lak le zalennak ngah hnu ram thar ding ding ti vek cu a si hrimhrim lo tiin an sim. China le Myanmar dokalhtu ram le pawlkom pawl thawn ṭuantlang lo ding timi hi a pahnihnak a si. Hitawk hmunah NUG thawn ralthu lalam siseh, ramkhel thu lalam khalah kan ṭuanpi lo ding a si tiin an sim ih, Mandalay le Taunggyi khuapi pawl khal an do lo ding thu khal MNDAA pawl in an sim. Mandalay cu hmunlai ralhrang hmunpi hrambunnak a si ih, Taunggyi cu nisuahnak lam ralhrang hmunpi hrambunnak a si. Ralram cu an ko bet tum nawn lo nain mah le mah kilhim awknak hrangah cun an ready ringring. Pathumnak ahcun Myanmar ram thuhla ah China pawl cu tawlrel sak dingah an sawm. Do awknak cu cawl in China pawl ih tawlrel sakmi cu thatho zetin tel ding ih ramkhel thuhla lam zawng ih thurel tlangnak thawn lamzin kan hawl ding a si tiin Kokang ralkap MNDAA pawl in an tarlang. Kokang pawl hi vekin an cangvaihnak san cu China pawl ruangah a si tiin zohkhentu pawl in an sim. Kokang ralkap pawl cu China pawl ih siter duhdan vek lawng an tarlang kan hmu thei tiin ramkhel thuhla lam thlingthlatu pakhat in a sim. NUG thawn kan ṭuantlang nawn lo ding tiin Kokang pawl ih thusuahmi thawn pehpar aw in NUG in teh ziangtin nan ruat tiin NUG cu BBC in thu a sut. NUG ih thupuangtu U Ne Bung Lat cun Kokang pawl ih thusuahmi cu direct in a rel lo ih China thawn pehpar awmi thu sawn a rel. NUG cun zalen zetin le thatho zetin ṭanbul nei lo policy thawn kan fehpi ruangah ram pakhat lawng thupi ret ih pehtlaihmi kan nei lo ih kan ṭuanpi ram hmuahhmuah tlunah bangran tein pehtlaihnak nei in kan feh ding a si tiin U Ne Bung Lat cun BBC a sim. Ramdang pehzom dan zohkhentu pakhat cun NUG in hitin an sim cu NUG le American pehzom awknak a um timi China pawl in theithiam dingin a thlam an hmuhnak a si tiin a rel. Asinain China pawl ih duhmi result cu a si lo lala tiin a rel bet. Myanmar ram par China pawl ih fehpimi duhdawtnak policy cu Myanmar ram mipi zate ih mithmai parah a ṭhum aw tiin a sim ruangah Myanmar pawl ih duh lo zawng China pawl in an tuah lo ding a beisei thu U Ne Bung Lat in a sim. Ziangvek thuhla um hmansehla ṭhalpau dothlengnak cu kan tumram thlen hlan lo kan feh ding tiin a sim bet. Myanmar ram thuhla thawn pehpar aw in China cun dan pathum tuahmi an nei. Pakhatnak, Myanmar ram sung boruak ṭha lo ruangah tualsung do awknak suak a theih lo. Pahnihnak, ASEAN sungkua lamzin dang zawh a ngah lo. Pathumnak, ramdang pawlkom pawl Myanmar ram sungah an duhdan vekin buaipit ve ding sian a si lo ti pawl an si. Myanmar ram le China pehzom awknak ramri a daih theinak hrangah China in a zuam rero ih American thawn pehzom awknak nei pawlkom pawl lut ding an duh lo a si tiin zohkhentu pakhat cun a sim. Atu Kokang pawl cu an thusim a ngai ah an cang tiin a sim bet. An thusim thlun duh lo a si le China lam in ramri an kham, tidai le electric pawl khal an phitsak thluh asile ramri um tlangpar hriamkai pawl hrang harsatnak an tong thei tiin kilhimawknak lam zohkhantu pakhat in a sim. A hleice in cerek hriamhrei phurnak zin pawl an kharsak ding cu tlangpar hriamkai pawl in an phang zet tiin zohkhentu pakhat in a sim. Cule China ramri ihsin Lashio tiang peng 100 hrawng hla hmunram pawl kilhimtu MNDAA pawl hrangah ukawknak pawl an fehpi dan ding le tundinawk salnak lam khal tuah ding tampi an neih lai ruangah China pawl ih thu an ngaimi cu an hrangah lamzin ṭha an hril a si tiin Shan ramkulh Hluttaw palai hlun pakhat in a sim. Kokang pawl cu mipum a ting lawng an um ih mi malte an si timi khal kan hngilh lo a ṭha tiin a sim bet. Kokang ralkap pawl ih thusuahmi ahcun MNDAA pawl lawng ih duhdan a si ih an ṭuanpi a simi TNLA le AA pawl an tel ve lo. TNLA pawl ih ralhmai normi cu Pyin Oo Lwin kiang, Nawnghkio, Taungkham lang tiang an thleng zo ih AA pawl khal Rakhine ram ah ralhmai an nor ve rero. MNDAA ih thusuahmi thawn pehpar aw in saklam unau thum ṭangkhawm MNDAA, TNLA le AA pawl ih thupuangtu thawn pehzom awk an tum nain an biak aw ngah hrih lo. Tlangpar hriamkai pawlkom pasarih komkhawmmi Pyidaungsu Nainganyi Swinwe Nyinai Komiti, FPNCC pawlkom thawn nai awmi pakhat cun Kokang ralkap pawl cu anmah tein policy an nei cia, an tuah dingmi cu an ṭuan peh leh ko ding tiin BBC a sim. FPNCC ah Kachin Lutlayi Tet KIA, Arakha Tatdaw AA, Ta'ang Tet TNLA, Shanpyi Toteyi Party SSPP, Amyotha Democratic Mahamait Tatmadaw MDAA Maingla, Myanmar Amyotha Democratic Mahamait Tatmadaw MNDAA le Wapyi Tuisi Nyinyuyi Tatmadaw UWSA pawl an tel. An tumtahmi a um ding ih Kokang pawl ih thusuahmi cu Pathian ih thusuah a si lo tiin khal a sim bet. Yangon, Mandalay le Naypyidaw lasuak theinak ding hrangah cun tlangpar hriamkai pawl hnakin cutawk hmunram lam ih do awknak tuah rero a hmunram ih hriamkai pawlkom a simi PDF pawl in ṭuanvo an nei sawn ding tiin khal a sim bet. A cem tiang in rak ngaisaknak parah kan lungawi. Nidang khalah kan channel hi tha in rak pe cio dingin kan lo sawm.